No meu carro só tem as tuas coisas, na minha mente o seu nome, e tudo que falo você não crês. Mas te abracei como ninguém, e você entendeu o sinal. Só espero que compreendas que esse amor é para sempre. Os vizinhos falam mal de nós, porque nos abraçamos toda hora. Até os deuses revelaram sobre nós. Dizem que nosso amor é reencarnação, escrita no romance do imperador. Até em Cascais todo mundo sabe. Não existe frio nem calor, não existe tempo que nos afasta. Eu sou como você e você como eu. Se não fosse a sua cobardia, eu voltaria, amor. Oh, Mônica, porque você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Oh, Mônica, porque você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Igual a você sou eu, nada mais se pode escrever, pois todas as cartas de amor se resumirão em nós. A nossa vida tá escrita nos segredos dos deuses. Sou imperador, poderia compreender. Dizem que somos reencarnação desta história. Somos modelo de amor nessa terra. Na cidade todos olham os sinais da felicidade. Tá escrito nos meus olhos que eu te amo, meu amor. O palácio é a nossa casa, no distrito do prazer. Só você me entende. Oh, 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 Mônica, porque você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Oh, Mônica, porque você me faz assim? Se és a linda flor do meu jardim. Oh, Mônica, se for assim não vou viver. Não tenha dúvida do meu amor. Amiga, tenha calma sobre o que dizem de mim. Não fui para a cama com o seu querido, mas ainda uma visita, depois vais te arrepender. Não bata a minha porta, não tenho nada para dizer. Foi o teu querido que me procurou e acambar. Até prometeu me pagar uma casa no Quilambá. No meu aniversário prometeu me trazer os lamas. Não aceitei, não sou mulher de facilidade. Com alguém já estou, não encontro felicidade. Não sou assim, não quero acabar mal.
Não quero ser o alho na panela sem sal. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente para ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me educou que amigos posso ter, mas um homem só pra mim, só pra mim. Mas um homem só pra mim. E também me falou: tome nanga maquinoko, lele sopa. Amor mambo, oh, tome nanga maquinoko, lele sopa. Não sei se admito que eu me ofendas desse jeito por algo que eu não fiz, mas pra todos você diz que eu sou mulher indecente, que não tenho futuro, que nada vai dar certo, porque ando com ele no escuro. Ai, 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 oh, Emasumoe, oh, Emasumoe. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente para ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me educou que amigos posso ter, mas um homem só pra mim, só pra mim. Mas um homem só pra mim. E também me falou: tome nanga maquinoko, lele sopa. Amor no mambo, tome nanga maquinoko, lele sopa. Mama cantela, tome nanga maquinoko. Não sei se admito que eu me ofendas desse jeito por algo que eu não fiz, mas pra todos você diz que eu sou mulher indecente, que não tenho futuro, que nada vai dar certo, porque ando com ele no escuro. Ai, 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 oh, Emasumoe, oh, Emasumoe. Tome nanga maquinoko, lele sopa. Amor no mambo, tome nanga maquinoko, lele sopa. Mama cantela, tome nanga maquinoko, lele sopa. Tome nanga maquinoko, lele sopa. Tome nanga maquinoko, lele sopa. Tome nanga maquinoko. At Booking.com, we know how to travel. Book your next adventure with us. Stay flexible. Book with freedom to cancel. When they just want to tap and go, and you just want to get paid quickly and restock, it's time for Till, the payment provider from NatWest who pays next business day. Search Till by NatWest. Tomorrow begins today.
no silêncio do nosso amor. Ngizambote, tata kyako, ngizambote. Do nosso amor, pra que dizer adeus? Oh, kuta wanga kuta. Ndondele kwa ingi, kwa yeye nompe, walo mbokelezi. Okay, a mulher tu lá vira para sua mbona, se a tela mão jambo, etambula no computador. Imwene kwa kumono, una matondo ingeta. Oh, não, titondele. Nkuya vimpi. Tuna mavimpi. Enengwa kipavita mwene. Imwene ingeta, imwene kwa. Toma keba. Mana zona ndinga katu, mana zona ndinga katu. Ah, tu di ndinga. Nangi di nonso no. Kata wizi, eh? Ok. Deixa-me só introduzir. Para quem estiver vendo a seguir, nos assistir, muito obrigado. Pronto. Conseguimos apanhar o nosso... Eu chamo o nosso Michael Jackson, né? Eu quero chamar assim. Conseguimos apanhar o nosso Michael Jackson. Pronto. Normalmente não deve ser assim, mas pronto. O mais importante, ele está aqui. Eu vou sair. Está andando pequeno. Está andando. Vidi. Ei, aí, mano. Ok. Ok. Eu vou sair daqui a pouco. E Tata Luvão também vai sair. Pronto. O jambo Tata Kyako yani muito salo kina kia unanga sika vai cansar no seu alcance. O avô tumbaki de toma com fim de toma com jambo de qua. Ok, tu tondele. Ok, podem entender o meu que estou assim. Estamos felizes. Nós vamos sair daqui a pouco. Eu saio, o Tata vamos sair e depois começamos o nosso programa. Tá bom, né? Que waco, é? Iwau Mbimba. Iwau Ingeta. Ok. Eu no background pouco se cara se sua gama. Ok. Que diambo. Tata vamos fazer coisa. Tutondele. Tata ndwandele kwekena. Tata ndwandele yani lumokena yandi nengwa zwana. Okay, kasi mjambo tangu mbevo mbote tuatia kwetu wako. Mjambo mumona unetana tata kyako munzila kena munzoko wako. Munzila ngina kanti kena diambo. Tutondele. Ok. Vamos meter a nossa música de introdução depois. Língua que para vite. Oh lá lá. Ok, vamos buscar uma Tata Ndwandele. Ndio, wizi. Ok, Tata Ndwandele. Mungwa una? Mungwa una Tata Ndwandele. Kazi kia kwa oi. Wange o Michael Jackson chegou, você não tá aí. Mecambote, eu ia nompe. Mas eu estou aqui. Ângulo. Ndolo ya inagwa. Tata Kyako Lueke, kumwena, kumwena. Imwene. Ok, tutondele. Mwanga zaweka wapi? Ok, munzila kena. Ngeza ngiangalela. Mbote to yantika, ha? Ntanga Joana weka kuvimbi. Ngina Kiambote. Kari kumoneka ngajaka kwa yenda. Ngina kwa esalumbashi, salukikilukia yingi, ngina kwame. Ok, tutondele, desculpe, vou meter a música de introdução, depois, pronto. Tá na mão, o Tata Kyako tá na mão da mana Joana e tá dando. Tutondele, tuyangalele, tuyangiritata, ngizambote. Ndolo yendi. Dimbe ketemenang telefona yenya. Yenya. Dirandimba de ketemenen telefona na yenya. Betila. Betila. Dirandimba de ketemenen telefona na yenya. Betila. Betila. Makwanya. Biokale. Dimba de ketemenang telefona na yenya. Yenya. Dirandimba de ketemenen telefona na yenya. Betila. Betila.
vila ndimbe de gafana nese magafanana yenyanga betila Sélection. Victoire. Apa tu kwenda, apa tu kutuka kumbanza Kongo. Tuduluka nango, kumbanza Kongo. Nana shushu nanga, kumbanza Kongo. Yaya lebre malia, kumbanza Kongo. Nana yo mayengo, Ladies, maesi, tenga mambo. Mavimpi meno diaka kwa eno lutakutulanda omuntangwa ya imulokola kyaki ovansinga avansanda ovavatu mokino nanga kina kalumingo ounu kyaki mono impangieno Andre da Silva wabantu tunovavayo gitu kyame omutangame Joana de Freta tunovavatu mokino no kancho unu kyaki nzenza kikilu tunaya yampoena kikilu nzenza mpoena kemono koi boben kumbwani kanchi yandi mosika disundula kwani nani kena kushi kanda dia ka muna mko yetu mavimpi mako ensangame Joana de Fred mavimpi kikilo ntondele mujambo vo ngina vava kiese kikilo mnabaka umpangie to mpe kiako kia dafi yena onso noluze ye mpangie to kiese kikilo tunakia unatuze iluna luze yo mono i Joana de Freitas tuishididiaka mnasanda tuvovelanga vonsanda imwamu yetu tuguana nanga mpashibo tuwamoke na mnandinge to ya kikongo oyeta onso no wana kongo twina vava ono kia lumingo mono Joana de Freitas lutulanda ntondele nsangame wao semvana emvuvo kuna kwa nzenze to yampoena nanga vovelikale nkumbwani kanso mono nzoli ani mosika disunzula kwa ntikilu nani kena akweke kalanga pasi twalanda muna mmoko yetu ampo kwange mina empangyame nzenza mpoena tuyambide wao obabalufunki yaki kya san empo kwange mina kizangu ketulu na kungwe mono kitakungwa Tu finalização, acho que a linha, tempo com a linha. Tá bom, então lá tá tudo bem. Tá tendo. Unakungwa? Oh. Alô? Nem Joana, tá ouvindo, mano André? Entangame. Unakungwa? Mano nginagwa. Tu vim lá feito, tá que deve. Tu vim lá feito. Antes mano kita kungwa kwe. Não. Tu vim lá feito. Vai querida, tá tendo, vai querida. Ok. Ai. Ok. Mana Joana, tá tomando kwaku. Mana uma pessoa tua. Yinga kadi una kikilulita mona save teknolojia. Yuna kadi savo mambo kaka tubaka na teknolojia ya savo internet ya onso no. Kansi keluva ikako lukala ye paciência luvuvama lutulanda ouno kikilo moko tunakia oyumpangi yeto kelukatukako lubake kunda lufonga kikilo lufonga oyeto onso no wana kongo tufeti moke nanga kikilo munandinge twa kikongo kesavoko avo mambo mankaka oyeno luele lufongele lunagwa kasi luiza ngampe pasivo twa moke nanga munandinge twa kikongo kana kutukuzevo va kikongo ko fonga kaka wanga kaka munagwa owantu belongo kanga twina vavo yeto muna lumingu lwalu twina vava muna sanda tavo ompangeto Andre obakide mvovo kavova mana kena mau twina vava kikelo katukako
ingete nsangame yuna mbavanka di mambe navo opangie to tukeliandi wavo kia kwa Kadafi kakala ne musinga kanto vidi di watu tateza mpasika vutu kadia kampasi palandi la kaka na moko kia mambe kala ngavo mama singa mekala ngavo ma malani wavo ma direti mambe vanga ko mama mekamele mama kakamele sama kuyo idina bensangame tula kwe moko mnatu vingilanga ompangie to kezako tadiaka ketuza kubashi unakatita fofela oyeto wau ensayayi munansinga kaka maoso notuvanga nga munansinga ato akalanga muna tempu yaina muna tayaina ya ankulu zeto ubakido kaka ensengo ngeka kwenda kulomba zako ingeta wau tufeti baba unsinga kadi unsinga yanjo vanga ngo mambo maonso no munantangwa zanka kazeto yeto kaka twavatanga momoko meto mavanga ngo mambo sabavo kunine nguba mpingeyo kuna nguba munamoko mako kufava kovo onsinga keza kakunine nguba savo iwo wowo kikiloteta fofela onsinga wawo kikilo yeto kaka nsinga kaka savo mambo mpe kutuvanganga talangato wawo umpangieto tubakidi otaidi okatukidi munansinga savo kanshitwina vingila kota savo lukalava vake lukatukako omone okizolele kovo avo mpangieto wishidi oyeno ongele lambo luku ongele vanga wo lufonga lwa vingilo mpangieto keza pasivo twamokena muna ndinge twa Kikongo twazayavo nani impangieto ndinokwiza pasho yeto mona kaka tukumonanga unagimbila yenkunga myandi savo oyeto ahonso no mono mpe kutu kinzempe kikilo mona kaka yikumonanga vo ompangieto wa Kongo unagimbila kanshi kinzempe ko savo ounuki aki yuna kikilo unavava kwiza twazaya kikilo nani oyandi muntu yoyo ompangieto wa Kongo ogimbilanga munandinga za onso no yimbidi munandinga Kikongo munandinga za mputulukezo munandinga ya Dingala save ndinga za onso no yandi gimbila kaka kikimbilanga kiese kikilo munamona vo mpangieto kikilo ogimbilanga kikilo kutuvananga ekiese twina vavadiaka pangiame Andre baka kwa mvovo empangiame inge densangame kadio unu kya kidiamo tupovela diamo dia luva tumuku dia ndinge ya Kikongo munamkunga idina vo tubokelele unu ompangieto kya Kadafi keza moke na yeto pasita zaya na tulensa vango unu kya kimuna vatumuna ndinge to ya Kikongo kanche tunavingila ya kafioti bone ndiko takadi osinge za kaula mvutu kediambo lundoloka mpangiame wantu batuloloka mudiamo nsinga zemu kwa zemu kidiamvo kwa ngemi na seudi sunzu dikati ingete nkumba mekia Kadafi ingimbidi muluanda nkalanga bon imomo kaka mfote vova kadi wa mkesikia ingina kia kumbokela ya kalawi yeno muna gianza leki yaki kwa ku nchivasau omokeno mambo mandi ingeta ngangalele kwa ingi muna mvutu zaku ensaidani empangiame kiese kikilita ingi tunaki au muna kwizo vavanchana ndampasitwa mokena muna ndinge ta Kikongo kadi ndinge to unu aki mufuka ina kansi muna wantu bena kubo ingimbidi ngainge una ngimbidi wampo ena kikilu na ngatulesa vanga esalu yeto awonso tuzolange ndinga ya Kikongo mpasitwa vatu muna endinge to mpasike ifweko yenda kuna ntwala kansi setu kianse kala muna yuvu yeto tsanga mempe Joana pe você kuvane kyuvu kantu mone kyuvu kya megante tekia o kya kadi mono pansi dia mnanga pe ya disunzula kwa mkono kangeye ketuzane kantu mono pe yimo anambanza ko ya utukila nanga kuna banza ko ya utukila kuna nsongo yikuna ya santu kila kuna arba ruputa ya utukila kansi onu kya kwa ku France nzingilanga mvu 10 makumole mvu zinga kalo kwa kumpoto kwa wao omono ekivu kya megante te kuna kwa mpangia mikia o kya kisia kinagia kwa kuna saza yako ekivu kya megante te ikia o kya
utuzai se fioti olu santu lwako akwei wa utukila kwe wa santu kila yomungu ya kadu tuvise kala muna luando kalanga di navo odi sunzula kwa kudia kampasun kangwa kwa onto za ibo situlanda diaka muna yuvu tankara ikuiza landi ntonde omono imwana mpanza Kongo kuna arva rubuta ya utukila wa kutu savon civic di ya zaka nge kuna arva rubuta mpe wa utukila nzwame bana ni makambo kya ni ma asomba dia bale nzwame ivavana ikalanga kuna ceramic ingete kuna ceramic iskole takana ingileke kuna ceramic ingete ya kanti kuna gwaya kuna yata ingile manso negimantete portanto muna primária kuna gwaya depois escola missionária você ainda kuna kwa mpelo unaenda longo kala o masone kini mampuela kanti kwa kinkombo kuna njila ya kuimba tanto inkwa ankalambata kuna zunga kya ankalambata vo wele kuna lambu seke kuzi kibe kinkombo ivata diame kanti munambanza kongo twakala kuna kinkombo donc mvutano twakala kuna kinkombo mukuma kya gere muna 92 twaenda tino kwa kuna ita onzo no twakala bisto tuka muna 97 ou 96 ou 97 tuka muna banza kongo kanti inkwa banza kongo muna ya utukila kuna arva robuta ingeta Mtondele jaka mpangia me mnamvuto myako mnamvuto myako tuvutu idikadi wao jaka semvana mpe jaka omvuto kuna kansanga me Joana kinanga yuvo mpe kana ya postu landa jaka tondele kikilo muna yuvu ya kunanga wantu beta kutulanda nanga beta kyangala muna zaya kuvo ongimbi de tompo ena onu kya kwizini pase keza moke na muna ndinge tekilo kiko muna tuzola nsanga me mvuto kwa ngemi kiese kikala waivova kiese kikilo kiese gina kiao mujamvuvo yetu mona kaka tumonanga kia kukia dafi unagimbila ye video onso no twinamona savo kyangala la tukyangala ngato mona vo mpangi yetu mwana Kongo mwana mbanza Kongo gimbila ketoma gimbila nga savo kiese kikili kutuvananga omona ompe ya disunzula omona oijuana de Freitas mono kuna Holanda nkalanga kuna Rotterdam yimu simbanza Kongo kuna bairro Sagrada Esperança kuna commerce interno lá do Roma commerce kuna commerce interno ikuna kikilo ya sansu kila tuka kuna mputungi na mvu makumatatu yezole 32 anos savo ya yingi kikilo kansi muna vo endinge to ya kikongo inaka kamuna ntweto kitulendi vila kanako savo yuna kaka tukwena kama malembe twavanga kaka endinge to kikongo savo yuna kikilo nkunga myako kiese kikilo omono ngitai kiese savo ngina mokna yonge tina mokla muna giantika mvovelevo ozono yakele kuna vatadia Arnhem kuna Holanda kwaku ngwana nene yo wana makento mole savo kuna festa savo inkunga miya kubaki nininga omwana nkento yoyo ovovelevo Gisela kumbwa di Gisela kuna Arnhem omwana invovesevo ombazi omono yo kiaku kya dafi nkala yanzi ovovelevo mana Joana vova kikilo kiaku kya dafi omono inveni kikilo kya mbote ofeti lwa kisa kya mbote kiame savo yo ndwa kisiki kilo kya mbote yandike vova nga kikongo kokansi avozolele vove kima kimosimu na mputulukezo kwa mwana nkendo jojo Gisela kuna Arnhem ngeta também tonda mavimbi koyani Gisela tudo de bom. Estou muito feliz de saber que você gosta da minha música. Tenho a máxima certeza que em breve estaremos juntos, porque eu terei, em novembro, terei um espetáculo em França, numa sala de cerca de 2.000 pessoas em França, no mês de novembro. Portanto, convido todos os angolanos e todos os bacongos que vivem na diáspora que venham em França para podermos fazer a festa. Será pela primeira vez um cantor angolano poder cantar numa sala de 2.000 pessoas
em plena França. Então, Gisela, conto com a sua presença e vamos tirar fotografias. Aqui, tata, Kimbanda, tata, Kimbanda. Gisela. Kimbanda. Yinga. É concerto na Paris. Na Paris, tudo onde? Ntondele kikilo savo dodo kolo munangova endinga mputulukezo mujambo vo ondio yomu wanankendo lomba kikilo kalombele savo ngienda lwakisa nke kwa kia kukia dafe mono ndwa kisikaka mpange mekia kukia dafi ngiuvu ame ndenavo va kikilo akwe walongo kelo gimbila. Bon, Kiuvu Kiambote, au mono, antido a mono qui a kala evovo aussi a kala musicien. Donc, mono, engindo zoza gimbila, kiza antika koloko, ozevo mono, osame guitarra kabulanga. Yandi vedette kakala munambanza Congo, donc, kasala yo Velo Manuel, kasala yo Médicos Sem Fronteira, kasala kuna Gassier, Kassalampe yemindele miaonto meina mnambanza Congo après auxiliar ya cozinheira Ludi Kisasunda kakala. Donc la logistique kasalanga donc yandi so wazaka kalosame. Kanti guitarra kabulango yandi me kwa mono kwa yetu kutakala evuvu kuvobon una famille tu afono tu komuntu kaimbila. Kanti ngina evuvu kuvo mama muziki mina muna menga. Donc, tu gimbila nga mama meka gimbila papa meka gimbila kanti kivena muntu avaika muntu antete kugaimbila kanti po monika kala evuvu kosia imbila ya kuenda kuna seminaire kuna kwazi padre kuna enda longo koloma mankaka donc omungozo le bakala unganga mbuta wakala unganga nzambi ofute longo ko gimbila kanti kala evuvu kosia imbila kina nkatuka ya kumasi musicien donc kwa nzambi kaka mfute muvano mambo momo una mayantikila kuna universidade tukwendanga muna activité ya wana sikola mono ngina bule gitana ngina gimbila wantu bena kumvana ngolo kuvobo ndolo yani muna saluki ko tuna evovu kuvonge unokwenda unokuma kaka si walwa kwanda donc una mayantikilo mambo ingeta. Kiese kibene ngia chikilu Kiambote muna vo familia wonso na kikilo savo muna nkunga luina oyeto tusedia kwa vo mbunji akumpe gimbele unakuiza unagimbila mpe umono inze yo kikilo savo ya familia kikilo tutondele kikilo muna vo kikilo twazaya kikilo mpangie to kia kukia dafi akwe ikatuka akwe ikayanchikila awe ikayanchikilo ogimbila savo kiese kikilo mpangie mi Andre bako mvovo kancho mpangie mi Andre onsinga uzatukini onsinga uzatukini kancho yeto tunavova kikilo tunavova kikilo mpangie me kia kukia dafi oyeto tuina mono yeto kuna ngola tukalango yeto twa Kongo kansi kikongo kaka kongola ya onsono tuina monampe savo endinga za nkaka zeto endinga za nkulu zeto kisitoma vovo hanga kikiluko savo ke yeto Kongo kaka ukanshi Angola ya onsono ngava vekansi tuina monampe owana matoko bena kuizampe bena gimbilampe bena longo kampe bena gimbila kansi tumona ngavo ndinga za mputulukezo kaka be gimbilanga kuna vata jeto ja Afrika kuna vata jeto ja Angola kuna vata za nkulu zeto kuna vata za nkaka zeto kansi ndinga za mindele kaka beta gimbila savo benatule ndinga za mindele kunantwala kanse ndinga zeto ndinga za nkulu zeto kebe gimbila nga kikilo za yingiko idiambu jojo ngina gyufu la kikilo savo kia malongi olenda vana kwa matokotoko kwa ndumbalele kwa wanto yoyo wonso no beta kuiza pashivo batoma talanga kiki batoma gimbilanga muna ndinge to ya Kikongo. Bon, o mambo mandinga, mama mosima mfuno,
kadiwa munandinga twafonolonga evata dia mvimba twafonolonga gerações za onso no kanjo mamu mena vo wantu ntsoni bemonanga munavo vendingao donc wantu aingi ntsoni bemonanga munavo akoi batuka eti nani ekanda dia ndia kwei evata dia ndia kwei donc vo mwene ntsoni kulenda vo vandinga ku wa omono ekima imfote vo kwa wana matoko bakadionga kukadio unu munabokelwa kyako kya dafi wansi kiesi bemonanga munabokele nkumbwame kanse kolo kya kalanga savo kumbuza mputu kaka Antonio kaka Mendes Carvalho izina kaka enkumbuza kalangu nkumbuza mboti kanche wau tunamona kuvo wantu banchikido sobengindo mukuma oyetu tuyanchiko gwanda muna ntulu kuvo mono inkongo ongwami nkongo osame nkongo oku yatuka endinga mvovanga kanche kima mono monanga kima jambi o wantu aleba vovenki Kongo ekima bevovanga lingala kinako me kontra lingala ko kina kontre ko kanche etwa Kongo mambutu vanganga kuna mafua lingala kuna nkinzi lingala kuna makwela lingala kivena diambuku tafana kutovo vendinga yoyo kansi ndinga mosi ya ngolo wete voketu katuki di komuna ndinga yoyo mwa eki Kongo ndela kuna ntwala nkatu emputu mpentango zanka ko wantu kana kutoze kwa nevo eki Kongo kanzake mona ko muto vange mputu yando kutele donc eto fete songa kwa wantu omfunu wa ndinge yoyo voketu songele kwa wantu omfunuko o wantu kebebakisa kukancho yetu tunakuvotwa tuna opinião pública utafana kutovange osongelo wantu enzila munagimbila munandinga yoyo unasoneka munandinga yoyo kino mano wantu basobengindo savo tuzeye kweto kikilu esalukia kukia mbote kikilu salukia mbote vanganga pasivo tuka wavaika jo yeto kikilu eto awonso nwa Kongo kikilu kiese kikilu tukalanga kiao munamona vo ompangi eto kikilu wazaya kana Angola ya onso no unagimbilampe munandinge eto ya kikongo savo ekyo kikilu kiese kikilu kikalanga tunamonampe owantu ayingimpe benavovelampe kikongo benabwampe munankungamia kumpe unakotesampe endinga ya kikongo savo ekyo kikilu salu kikilu kiambote tunagiangalala kikilu muna umjambuvo unagimbila kikilu mpe muna ndinga ya kikongo savo mvene kikilu omvovo kwa mpange to Andre mpe unavava osolele ngivula kosokila ingeta kikilu ngangalele jaka nsanga mnakumba nemvovo idina vo tutakwenda landi dilakaka muna mmoko keto kya kikongo nango wantu betakutulanda betagyangala muna mmoko kya kitu na mmoke na mulyanki dinatavango yeto tuzoele kuvo endinge to ya kikongo yavatumuka waompe muna kuti sunzula mpelya kafyoti kuna kwa mpangi amekia Kadafi omono mpe inkimbidi mpengi na muna mbanza ko gombe ya yansi ko gimbila kanchi mpangi za mekebazo lako yalanda enzila yoyo ya gimbila kancho unu kya kinanga ngitateza fyoto kwena onkunga amantete yabaiki sinango kukongola wawilo kala enkumbu bokela ngo minkanta la vida kuna radio nationale ya Angola usikanga muna programu ya fuku ya ina donc tunavava kuvote oyeto unu kya kitufetivanga kuvote feti gimbila ngangimbili mpasto mwanga ensango mulyambu endinge to ya kikongo tufetio to malunda kikilo nanga tutamona kuvo munansi zankaka kuna Senegal uyusunduru nanga enkunga miande tuma kimbila ngakilo munandinga ya walofu nanga pambara ke tuma kimbidila tunampedi yake mpangi zetu mpedi yaka kuna simu ya Kongo mpedi yaka kimbila ngamunadinga la mudyambu nyanki munalunda kaka endinga o ya kiko wawe kyuvu kya mekikwiza ikyao kya mpangi ya kaliola itakwenda awe itufetiva ngweto ankimbidi kadi mono mpedi yaka inkimbidi na nabo kitomene zakana ko Kongola kanti munakete ngina kuiza kwa wawe to nkimbidi ayo endende beta landa etandu yo beno kunima awe tufetivanga
muna nkunga mieto mpasito avatu muna endinge to ya waka na kikilo enza ya mvimba ke kongola kwa kansi enza ya mvimba kare kikongo ndinga ya mfuno okwenda kembinge kutondumba kuti muna kikongo mona kalilango kweti ya mutembo te kwa nasusu muna wangu ingete mpanga mo kivu kya me aweyu awetu aikibidikilo awetu feti vanga mpasi kuvo ingana ngana ita kuzalandio kunima yeta imbide ta onso mpasi tavatu munendinge tokati eta kongo kunangola ndonga twina tunampe yompange to Sokoro tunampe diaka yo Julio mpediaka tunampe diaka Alexandre diaka oka kwa gwiji ndonga kikile twina awetu feti vanga mpasi tavatu muna endinge tukikile awaka na muna nchamvimba kadi nkunga omuntu awonto akikimbilanga muna nkunga vo mbote kwandi wina mudyambu munatanduka kine nkunga be Michael Jackson amashika pile ketwaza yanga mionsa sako kancho nkunga unaogwa muna kete wantu vene etima kuna kwa wantu mpasi balongo kendinga ya ina muna nkunga wao yeto mpate studio wao tuna mbasi kikilu mudyambu mbebe yo tuna ya kikilu yampo ena muna batu muna yumwange nsangu za ndinge to awetu lensa vanga mpasi ndinga mpasi kilu yenda kuna ntwale mpangia. Bon, mbebe yoyo ya yeto ingimbili ingeta kantimpe fete kala mbebe mosi ya nkangwa onzo kuma vo muntu imbili nkunga muna kikongo isongelo vo nkangwa onzo bafute vange zi video bafute vange video bafute kina nkunga o bafute vange zi WhatsApp bafute vange TikTok Instagram kinu mana endinga enda kupala kanti wa muntu vo imbili muna kikongo wantu beta vava diambo ko gimbela mnampu tubavele diambo disongelo vobo découragement donc tu fais so ngo ngimbi tu fais kala mbebe yoyo ya gimbela mna kikongo kanti u fais kala mbebe ya tambule nkunga voto wetu imbili mna kikongo ingeta ino mana yeto unto kala vo to mika myambo watu alekela kumosi votu imbili ingeta kivena muntu tavange publicité ya nkunga myomyoko kwenda kuntwala so ngolo za onzo kuno mana indinga enda kuntwala ifotekala ngolo za etwa ngimbili yonkango ingeta ntondele munamvumia kutu yangalele kikilu munayo kuona nkango onzo utakutulanda omuloko laki aki wao mvene diaka onvuvu kuna kwa nsanga me Joana vo kiuvu na kiao yuvula kadi unu tunovava ompangeto unova mpasika vutile yuvu kanzi mpena ngasaluke na kiao tuenda kweti tonde inga umono kise gimbi lako aya kalanga kindende kuna misama pade kuna igreja katolika kuna misama kuna korali yakala kanzi ndinga vike yakala kwa miyambote kokasi gimbi laka kaimbi langa kise gimbi lako kasi mono engiuvu ame mpangi ame kiaku kia dafi muna vo onge mpangi eto onge gimbila kalo gimbilanga onge yoza yakene onge unakala ye una ye mianje wavanga kale mianji muna gimbila we feti mfovela kansi twina mona kikilu oyeto twina yo matokotoko mayingi kuna mbanze to Kongo owaneto bena nuana kikilu bena nuana munavo savo bazangu kampe vanga mpe kima kiambote savo engiuvu ame munamona vo ongeye mpangi ame kia kukiadafi ongeye unakala ye mianji kia kima kikilu ongeye kikilu olenda vanga no futuro plano ofetivanga pashivo wavanga vo owane tompe kuna mbanza Kongo waneto bazolele mpe beta vanga mpe ngolo beta nuana mpe mpashivo benda mpe kuna ntwala kia kima kikilu kia plano na yao munavanga vo owanto eto yo pa ajudar essas crianças munavanga vo amatokotoko yoyompe benda mpe kuna twala vingile ntete omano amekavutule mvuto olesa pake mbanza Kongo kaka akongwa onzo kadi okangwa Kongo ndonga twina ke kumbanza Kongo kuna Kongo ntonde okay okangwa Kongo ingeta
Katwide mfovo miame ke mbanza kongo kaka ko mkangwa kongo. Nged. Unakungwambe kanti wa kita kuntuma kulu wako. Ye nginakugwa ngazi nginakugwa. Ngono nginakugwambe. Tanga me mare masama mbote zako. Nged. Kiuvu kya mbote. Kiuvu kya mbote kanti wao bevo vanga mbuta kuvu okwendanga ndasotolanga ulandwanga ndasotolanga ke waukwe Ingeda iwo gigil ingeda bisongele vo omono ngina kuba makwame kino mane yavanga konsoki ma komatoko na bena evuvu kya gimbila kanti wau votale mfuba talomaza omono kilendi vanga Salomono Mosiko kilenda vanga Salomono Mosiko wow oya beboko lwangu vo empresário konso empresário kuvo Congo tufete byambula kedeni kala dia katwa kiulako twayulako okiula ni kevanga emvula vo ina noka oya ndi waswama munanchamazo ninge emvula kina imanisa oya ndi vango mazo kwa wakima ediamu nzole vote kingana sasula donc oyaba fete kutukumama wezi empresário que bemonekanga ko bana bena inzimbu muna kutukumama kinu mana oyeto tuvanga ngediambu oyao bena kumama bena kutuvana ngolo una mevanga mena mna ntizanga kaka donc vokina ye sponsor ko vokina ye wantu bekunkumama ngako kedulenda kwenda kuntwala kuma muziki mikwendanga yani mosika yako muziki mikwendanga njila mosi ye nzimbu vo nzimbu zina ye muziki mambote omuntu wene anti wafano kale muziki mambote vo kuna nzimbu za futa ko kema wantu bavange esaluki ambote kulenda kwenda kuntwala ko donc danu ngita lomba kwa yawe zi empresário yang bena ku Congo konso fulu kina wina vozo le kun contactara vo wana matoko tuna ya ukina mana bavange nkunga tufate kumama ukia ko Kadafi yo wantu nkakadia kakino mana twalanda kana kake muziki mietu ingeta ntondele otomene vova kikilu mujambo vo yuna kikilu bevovanga vo oyeto tufeti gianchikilanga muna mianji tunamona vo indende tuina kikilu indende kikilu bena italentu kansi avo yeto ke tuvangi divoko twavava etalentu yoyo twavanga vo etalentu yoyo yenda kunantwala savuwana kala kaka munantika kala yuna kikilu ya empresário zozo ya ukaka tufeti bokela tufeti lomba pashivo oye tompe kuna Congo tuzolele mpo ye tompe muna ndinge tompe ya manda enkunga mpe wamatokotoko mieto owane tompe baze yo gimbila bazolele gimbila bezanga mpe bayimbilanga mujambuvo muna gimbila savo muna vove kikongo muna shikola savo mpashi nankaka kebevovanga kanshi muna luyimbilu bevovanga muna nkunga savo yeno kikilu gimbilanga yeno kikilu feti vanga ngampe muna luyimbilu lweno webevovelanga muna kikongo muna nkunga mieno lugimbilanga lwina longa mpe endinge twa kikongo savo yuna kikilu tufeti vanga kikilu yetu awonso na kikilu vamos investir yuna kikilu mpangia miandre bake mvomo ntondele lyaka ensanga munakumva nemvovo ntondele mpe lyaka munamvovo mya mpanga mina kavovele nanga ediambu lina kavovele diambu kikilu dia ziku mudiambu lyanki ovanga onkunga ke unaka kuvo oele vangi dia onkunga ovwene kwaku ozikide moko onkunga ofeti omwanga onkunga ofeti kala kuvo wantu baba muna wantu batete ba onkunga ofeti kwenda kuna radio kuna television pasi onkunga kwa wagana mana maonto njimbu melomba idi navo ompangia mekikilu nani mvovo myambo tukani kabovele yuna kikilu kadila kanche kiuvu kiame yali kiuvula ovai kidikwani nango nsinga uzengo kididiaka
ekivu kya miyadi kalakati venampe owantu ankaka empresario ankaka yo bekwenda bakin empresario ondi una okubaka mpashi wavange nkunga ezakaola bekala kuvo vonkunga kovanga kunesa tula kikongo vonkunga lensa vanga fiti tula kaka endinga o kifalansa o kimputulukezo idina vo sanga mo sevelo koko Isabel idina vo ayeto akongo ya ina bena kuvo ntangu mbevo ekuma ingeda enkazi ovutu ingeda ovutu gidi ngangalelo unakongwa mbe unakongwa enkazi Halo Kalunga ekiuvu kya mekansuka kadeola itakwenda kwandanga mpone pesaluna kyau ekiuvu kya me eki oyeta ko ngwatu shira tuvuvanku vo akongo bena kuva empresario no ya nkiti na mampo na bazake ne kubena enjimbu ya bafeti kala kuvo batutule moko yeto ngimbi mona chidi kutu ingimbi dingina kanti kina muntu kondo no kunsalisa ngamono moshi mfanga ngenkunga miame kuna kwambuta nimbo mankone mevangilanga yo Ramazani okunsikilange gitar wau ovanga nkunga njimbu kalanga muna muanga mpe nkunga mpasho nkunga kwa wanakana wawakana na njimbu zilombanga wao daludi kuvo vena o wantu ankaka na tubokele kuvo empresario vozo le vanga nkunga ku vozo le tule kikongo banesa kushima kuvo kutudi kikongo ofeti kimbila kama na kilumputulukezwe kiwidi kwempangiame votole ya vutukila ingeda ya vutukila ani mvovange mamo tukavuvangu vo empresario akongo yana benenjimbu yana bafeti tulange moko muna nani muna batulo tulo mpata mpasivo batusadisa batu vatu muno yeto tunaitwa nkimbidi mpasi batule njimbu kadi onkunga keonaka kuvuvangili onkunga kancho fiti vanga onkunga wa mwanga muna ugwa kane nanga njimbu zivava omono kutwa nchidi wao kinayo muntu oku uno kunanima okunsadisa ngamono mosi mvanga ngenkunga miambe yombuta muntu niboma nanga onzali mbuta muntu niboma wavanga nkunga mapepeka leo madilu mono kwa yani kwenda vangila nkunga miambe Ramazani kunsikilanga nani vekitara kanchi kinayo muntu okunanima okunsadisa nga idina ludi kwandi kuvove na ye empresario zankakavone chokokongola wala vanga nkunga ku bavove se kuvongatwe kya ukadafi kutude kikongo kutulaka kimputulukezo maludi kwandi kiwidi kwerede savo mbao munazenga mpidi mbomala ani mbovanga vena empresario zankaka kubose kwenda vango nkunga ku votule kikongo muna ngati kankunga kubavove se kuvo kutudi kikongo kutulaka kimputulukezo ludie Halo si unakongwa mbe ai owa sekugwa dia kituka kugwa ngadia ani ngivulange ludi kwandi kuvo vena empresario zankaka kuvo kinavo nkongo sekonda vango nkunga kusetule kikongo muna nkati bavove se kuvo kutudi kikongo ko ofeti kimbela ka kimputulukezo maludie na maluvuno empresario kina ngolo zozo ku maluvuno na maluvuno ngeda eti ekikongo muna nkunga kya musicien ngeda yani ngimbi quando fodeva ku bom mono mukikongo ngimbi dila na empresario kina ngolo zava kuvongewa imbila ka muna mputu no maluvuno kimevanga manga no okay yediambo enkazi kanchi kinavo wantu tatuka kuna zunga kimosi kuna Alvaro Buta tawo tukila mnambanza kwa ngwatuka kizeko ketiboshi oshinga tonda elumu twasone konkunga yetongole twaimbilao twavanga kilo muntu na kilo seko tuvangila konkunga na twaimbila kilo muna kikongo muna ndinge to mfunu kizeko aweyo mwene muna ngindo myobe evena diambuko muna lusa disulwa lwa ndinge to muna nata ekinkuluketo kwanda kivela kwa diambuko mono kuti elumu kina kya Novembre si akalo momo koko Paris to wana kweto donc kivena diambuko
Kejamo kwenkazi ntondele kikilu kwa ingi wakina ko entango eto mpita kwenda mnadanda ndani lagananga mpita mnakalu winananga kumota kwenda yavana umpovo kwa ntanga meka vovedi ambu nyansuka bozimpita kamfutuka ya kuna konge empasi wavana wavava mpovo kuna nsuka mpo wakanina mpe onkangwa kwa wanso tutuka kutulandanga omuntangwa ya entonde Kediambo engivu wansuka pangia me kia kukiadafi ongeye enkunga mialuzo loka kugimbilanga mia sentimentale savo uwando bobe na nkunga miako savo mama kuto savo kisendo savo akuyo mbakilanga kikilo inspiration huyo yakwa itukilanga kikilo mambo maluzo lolo geyo gimbilanga kikilo akwa itukanga inspiration huyo Omambo manzola enzola inata kuanto kwanda donc mono inspiration kwanza ambi kwa nditukanga donc muna mamo tuzinga nga wetu zingilanga mono nzola ngogimbila muna otule mamo manzola musonga la voanto munzola bezinga donc konso fulu ya kalamu mputu ya kalamu kikongo ya kalamu lingala sabo enzola ke ina endinga ko idiano muna gimbela muna nzola ya mbudi ya mfunu munavane munavane endila kwa wantu bazolana kidumana muna zingile kyambote mamunza donc evo kondwe nzola ke lenda zingo kutendi zinga kyambote ko ingede idiano gimbelanga muna mamanzola salu kiambote kikilo tuinamona kikilo savo tuinamona salu kiambote ntondele kikilo mujambo vo muna moke na yongeye kikilo tuinamoke na mona kaka ikumonanga tala kaka ikutalanga kanjo unu kikilo tumokene savo kiese kikilo ngina kia ukiese kivilake no kompangia me Maria Masamba ya ndio fonganga munakunda kia kiansanda kaze mpange Maria Masamba kenavo ko uno yivene kiambote mona kimvilake neko savo ntondele kikilo mpangia me kia kukia dafi savo saluke mbote utasala muna gimbela kiki muna ndinge eto oyeto tuzolele omono nginava mono activista cultural savo monocultura savo ndinge to kikongo twinavanga maonso no mpashivo endinge to kikongo kienda kunantwala endinge to kekividiko savo lugimbilanga kikilo yeno lugimbilanga mna ndinge to kikongo ntondele kikilo ndondele mpo mono unamona kwako mona nginamone video zako sinovanga ngaza bwaka kala kwa mono mauntu mbikongo manovanga wantu bena kuntuikila ize kwako ngeyo the fret zileni vile ize kwako okay mavimpi meno mavimpi kwa tata kia kunzenze to ya unu mavimpi mpe kwa tata Andre da Silva mavimpi kwa nengwa Afrika Joana de Freda kiuvu ngina kiau inakiau kwa ngimbi dieto yansieto ya Kongo kiuvu ndolele guvula nkumbwa kuya kiaku kiadafi kiaku tuzevo kiaku kiangani kanzi sasa ya kiadafi ya di baba ozaya kage kiuvu kiatete kumaina monange wola yede kiuvu kianzole kina nkianzila opavanga olanda muna karera kuyagimbila kakendinge twa Kongo kumonge umwana Kongo fodi talindika ka yeto wana Kongo no fete kimbilanga muna ndinga kikongo kuma muna vange sucesso keditalidi kwa ndinga kuna kwa yena ngimbi twa mwene kala ati master teacher sondom mkunga wa Jerusalem wa vange de sucesso omunza mukizulu kwa ndikayimbi dilawo twa monampe kala Yusunguru twa monampe kala ki Alpha Blondy mundinga za mchanzila ongo karera kozero ndinga nsieto ndinga za kinzenza ngala zinapunda ngadia ekikongo kyetu ntondele ikiwu kwa Ndondelinge tamone Yakuba Mangina muna gimbela muna ndingeto donc kibena diambu kibena mpasa luka ya nuko nabo vangu mama kibena mpasa luka ya nuko sabo omono Yakuba Mangina muna gimbele ndingeto ya kikongo kanti kima mvuidio mfunu luikamu
Onkangwe fote kutu yikama muna vange publicité omono vongimbile nkunga wa Kikongo fote mone video za wantu inabegimbila nkunga benalanda kinu mana takala kuvu tunalanda ndinga commercial mpe inavangama Yona ki ndinga fote kuendanga kintwadi commercial muito simples kibitaba ndiambu dia mpasi onkangu vo video nkunga wa Kikongo wa Kya Dafi ya onzo no bavaikidi muna gimbile nkunga bename ugimbila benasonga kwa wana benavanga maonzo no benasonga kwa mbele iuna tufote vanga kinu mana omone ya continuare ya onzo to bebalanda wawe nkumbwambe mono kia kumbuta kyanga nikevo konzinga ni vao tunga za ekongo nkumbwambe mono donc nanti kia Kibakishi alunga enkumbwame kia kumbuta kyanga nikevwa konzinga nivo ya otunga za ekongo enkumbwame kanzi to ingeza kyako agora Kya Dafi nkumbwa mamame Fineza enkumbwa papame Fernandes wamone kyako da Fineza Fernandes Kya Dafi okay ingeza sihangalele kikilo munakutu Mbumba ivaikidi Wenzai wide Mbumba ivaikidi ingeza tutondele mpangyame kinavo tuyangalele kikilo kwa ingi kikilo munakwizo wabansansanda munamoke na munandinge twa Kikongo nango unu ke unu kyantete kansi kikadi kansuka ko wasinga vutukadi akampasiti aka tokalanga kala diaka yimoko yankaka klindi kala kuvo yonsanga me Maria Masambo kala kuna Brazil unu kya kiyandi wali vokala kanji oyete tubaki de fulu kya no mono yonsanga me Joana de Freda idina vo mpanga me nyangalele kikiluka yingi munamoke no baba nchansana mulyambo kunaka muntu akete ko muntu ampo ena kiluwi na mpashi twabatu muna endinge tu yaki ko mwanga Jackson ingeta idina vo kyangani ingeta idina vo onfo vonsuka kwa ngewi na mpashi twakanina ko tonkango ta onto mulyambo ola ilutidi yangalele kikiluka yingi mpangyame idina vo onfo kwa ngewi na ntonde bon onvovo mensu kanto menetonda donc iluvene ngolo za onsono za nzayai ngolo za Zulu lwa kumama lwa continuara muna saluki okino manendinge to yenda kuntwala kadi avoke tuvangi mena muntu vanga huko endinge to ndinga mosi ya mfulu ndi ya ngolo yatuka kuna Gabon kuna Congo Brazzaville Congo Kinshasa Congo Angola donc unatuvovendinge to unatukala kuvutuneke ntwadi yetu aonso nisitwalwaka kwanda omono nzila video nzila ya France nsidi wao ngieto ko ya imbila munandinge to kante ima video mfunulu yikamulwa yeno aonso no kino mana endinga yenda kuna ntwala donc keska ingina ya o mavimpi meno mavimpi kwa aonso mbekunda andanga ina mama elumbu ikuiza muna Novembre siya kala kuna Paris Louisa ina onzo no kinu matavango nkinzi twasongela kwa ya onzo no kuvo mfunwa ndingeto na mfunwa yingi muna longo wantu muna lwaka kuna kwanda muna songela mpe kuvo yeto ituvu idengola yai o yeto iko kwa tu kontinu iko kwa lwakile mindele donc yeto inkwa ngolo wow. Yona tukamba lumbu kuna lumbu ifulu koi 11 de Novembre kuna Paris ingeta kwe ifulu kwe ya salon salon kizente tenkumbuko si asamuna si alutwikila ingeta tutono watu tuikila mpasi twa mwanga ensango twavango nkinjo kwa kancho mono kizente te ko ketikwa nkalaka njila ngitakubika fulu kimwashenko na kizole mpevo manete fulu ko mbomba kati bosiko te singa gwana na takayane nanyovo namba singa gyanga la kilo bosingi dikuiza ka ko kilo ka ko France kwa ko dina savangu kunga kilo na ambote
una kikilo ambo te kikilo yompange to nibo mauna vana nangu nisa kutuvangira kile kwa kile kama mfuno ili navo ntondele mpangia me entsangu vova kwako não vova kwako mvova imuna ntoka vova kuvo bozito singa vango nkunga kikilo na mfuno mpazi onkango akongo una enda mvimba batuma janga la kikilo muna nkunge tunatusinga kimbila muna kikongo kadi oyeta konga tusido onkunga mpeme muna nsuni kwa muna visi kikilo inogo ako solele sola kwako wandombe okonto kondelo ndumba kenda leke kimbembe ina bon tonne le kikilo entsaga membri aka João de Freitas un poco kwange wina sekani na ngampasito amanisa kweto kadi kiese kina kaingi kilo kina tulesa kalba bahola yola kanzi umpanga mina ngakuba makena njila kina yao unakelanga ntonde vene kikilo kiambute kwa wantu awonso no bala de video ya live ya iba vene kikilo kiambote tunavingila site twasumba tike ya concerto tunavingila savo ozaidi maonso no ututumina kaka awetu twamona wetu sumbila tike tuenda kutala savo yuna kikilo ntondere kikilo yoyo kwa ina onzo petela yo kwa ina onzo lutulende muntango yayi bosida katusinga kala ya kelumbu ya katusinga gwana no baba munaola imosi na tumoke na homndinge to ya kikongo tutondele lutoma sala gambote kwa ina onzo lutulende muntango yayi tunakintwali dia mbote zetu masala ingeta Kietu yangani kawa uko iwao bongele meso mwene isibuli matu uwidi ikonzo dienu Keno luvo vangabo kongo diafwa Keno luvo vangabo kongo diafwa Bizatala kwenwe Eyala kulu Bizatala kwenwe Ekulungi mikase kongo diatungwa Vangabo Congo diafwa, Keno Luvo Vangabo Congo diafwa.